mundirengere mtima simuwangau simufuna ina mbuye Allah to be Zenzeni zikamene kuti ndikuoneseni zvamajambula pamene ndikuoneseni anthu amaonesa abanyani pakwadi kuchangoti nayi ndi pakwadi pamene timakhala tikafuna kulada kulada koladira nde akatolika waso creativity yako ndikuoneseni mamona amene akulada amene chairman wa Eugene wa Catholic amene tuvili limandilepheresa ine kulada kugwesa Bible mawaso akatolika tima mundirengere mtima mwayona chango pamene pamayambira zonse ndi pamene popo nzeru zonse zinachokera uli kumene koko kodi nzeru zinachokera kuchanko tima wasubanu ndijosele mtima mtima okonda ziphuphu wajeya wabodza andijosele mulungu Thank you very much. I can see with it's 1K. Victor Deves, I would say Lombera, and I mean, briefly, let me just say this. Many is going to get us into this one. How does it take and it is weird that we know. Are you now with Banga follow? One day UN is getting into the picture. I think I want to get it entire day. So the United Nations is in contact. Pano bande mungoziwa unena kuti ngatana alipewa ndipanga touch ndikupanga operate pandeka as an individual. The moment the UN comes in, these guys sanganu keso kanthu. So you should know that I'm safe and I'm going to be safe. And if the UN says go into the country, I'll come. If they say don't go into the country, ndimva kwawa komano mangifuna ndikupanga na updates zimene zonse ndakhala ndikupanga ma live osiyana lero simafuna kupanga live mafuna kuti ningopereka chanichi chi GoFundMe koma ndikukanika kupanga chikuvuta kupanga ndi chikatheka tikupasana mboni of course akwena umangidwa nkhani zimene apezazo zonena kuti ankolo aja olo press briefing imena banga papa kuti muifufuzire ndalama zake tizipanga trace. Late Professor Ngega Nyongolo always used to say this word kumapeto. As in when I say kumapeto, I mean like the last 5 years he used to say follow the money. He used to say follow the money. So we'll be following the money. Ndalama zimene anthu amatenga mapasa ma press briefing. Pano baso de ma press briefing azivuta 40 nankasina I want to disagree with that press briefing. But one more thing, I've observed something pa YouTube. There's Cliff Chinyama. I was just watching a video again, and then I've just gotten interested in how he's analyzing this whole issue. I think he's intelligent. Like he's a naturally intelligent man. Like Nimutodi, mwana mugeto basi. Kumano is intelligent. Like I'm observe into so. You, Cliff Chinyama, just check Cliff Chinyama channel, muone my videos actually. He's brilliant, like he's just dissecting things. He's a philosopher, you know, he can see things that a lot of people are not seeing. So Cliff Chinyama, shout out, keep it up.